Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah Teala के फजल से Yüce Allah'ın lütfuyla Almanya Ahmediye Cemaati'nin Celsa Salanası geçen pazar günü 3 günlük dolu programlardan sonra sona ermiştir. Celsa Salana'nın hazırlığı konusunda bütün yıl boyunca çabalar sarf edilir. Yüzlerce gönüllü birkaç gün önceden itibaren işlerine girerler, işlerini yapmaya başlarlar ve celsa başlayınca sanki birdenbire sona erdi gibi geliyor insana. 3 gün hemen geçip gidiyor. Belki de dışarıda kalanlar, diğer ülkelerde kalanlar belki düşünebilirler. Almanya celsası çok büyük salonlarda yapılır diye düşünebilirler. Her şey hazır olarak onlara nasip oldu. Buradaki gönüllülerin ne işi olacaktır yahut onlar ne işler yapmış olacaklar. Çünkü hazır bulunuyor burada salonlar filan. Fakat buna rağmen büyük salonlar vardır tabi. Fakat yine de bazı işler vardır. Onları yapmak gereklidir ve çok çaba isterler onlar. Büyük salon olmasına rağmen insanların gece geçirmeleri için, yemek hazırlamak için, yemek yemeleri için ve yedirmek için ve diğer değişik işler için gelip geçici düzenleme yapmamız gerekiyor. O da bu binanın dışında oluyor. Çadırlar dahi kuruluyor. Kurulmaya gerekiyor, kurulmak. Sonra salonun içinde oturma düzenlemesini yapmak, sesi düzenlemek, sesi kontrol etmek vesaire, buna benzer birçok iş vardır. Bunlar vakare amel vasıtasıyla huddamlar genellikle ve lacna ve ansar dahi bunlar bu işleri yaparlar. Sonra celsa günlerinde yemek hazırlamak, yemek yedirmek, temizlik, parking, security, koruma ve ses düzenleme, daha önce de söylediğim gibi ses kontrol etme, MTA, MTA, celsa yerinden program veriyorlar. Ayrıca stüdyolardan birçok programlar veriliyor.
enteresan. Bütün bunlar gönüllü kimselerdirler. Bunlarda erkekler dahi vardır ve kadınlar dahi vardır. Genç kızlar, genç erkekler, çocuklar hepsi bunun kapsamındadırlar. Hepsi iş yaparlar. Bunların hep birlikte bunlar jalsaya katılanlar için bunlara teşekkür borçlu olmaları gerekir. Özellikle bu jalsaya katılanlar, genellikle dünyada yaşayan her Ahmedi bunlara teşekkür borçlu olmalı. Yüce Rabbimiz hizmet edenler vasıtasıyla jalsanın işlemlerini dinlemek ve görmek bunlara nasip etti. Onun için bütün bu gönüllüler bizim şükranlarımıza mustahaktırlar. Allah-u Teala onlara mükafat versin. Ben dahi bütün bu çalışanlara teşekkür ediyorum. Onlar jalsayı her bakımdan başarılı kılmak ve vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın misafirlerine hizmet etmek için bütün yeteneklerle en fazla hizmet etmeye çalıştılar. Yüce Rabbimiz bunlara gelecekte dahi eskisinden daha fazla hizmet etmeleri nasip eylesin. Bu jalsa bizim terbiyemizi ile ilgilidir. Jalsaya katılanları özellikle ve emtia vasıtasıyla dünyada program görenler için genellikle, ayrıca gayri Ahmedileri ve gayri Müslüman jalsaya katılanlar oluyor, jalsaya gelenler ve yahut gayri Ahmedi yahut Ahmedilerin gayri Ahmediler dostları vesaire filan, onlarla irtibat içinde olan gayri Ahmediler oluyor ve onun için MTA üzerinde bizim programlarımızı seyrederler. Bazı muhalifler dahi bunları seyrederler. Genellikle çoğu kez bu jalsa bunlar için bir tebliğ vasıtası haline gelmiş oluyor. Katılanlar için ve dünyaya yayılan insanlar için dahi. Birçok Ahmedi ondan bana haber veriyorlar. Bizim irtibatlarımız jalsadan dolayı daha da kuvvetlenmiş oldu. Ve insanların dikkatini çektiği cemaati öğrenmek için, cemaat konusunda bilgi edinmek için. Öyle iller dahi vardır ki bu jalsaya gelirler gayrimüslimler yahut gayri Ahmediler ve buranın ortamını görünce biat ederek Ahmediye, Müslüman Ahmediye cemaatine katılırlar. Onun için birçok bereket vardır. Jalsa salanının bereketleridir bunlar. Ve şimdi her ülkede yapılan jalsalar vasıtasıyla bu belli oluyor. Almanya'da jalsa esnasında yabancılar etkilendiler. Onlardan birkaç olaydan bahsedeceğim. Almanya jalsasına dahi geçen 2-3 seneden beri biat programı oluyor. Bu sene 14 ülkeyle alakalı olan 83 kadın ve erkek biate katıldılar ve biat ederek Müslüman Ahmediye cemaatine girdiler. Bazı biat edenlerin kalpleri jalsanın işlemlerini, Ahmedilerin davranışlarını ve onların güzel davranışını görerek Ahmediye'ye doğru kalpleri döndü. Ahmediye cemaatine doğru. Ve bundan dolayı onlar biat ederek cemaatimize katıldılar. Bosna Hersek'ten gelen bir misafir İbrahim Bey diyor ki Ahmediyet gerçek doğruluktur. O Kur'an-ı Kerim'in talimatına göre amel etmektedir. Ve en fazla ben hutbelerimden bahsederek diyor ki benim hutbelerim
beni etkiledi en fazla. Benim sorularımın teselli verici cevaplarını verdiler. Benim kalbim tam olarak mutmain oldu ve ben biat ederek cemaate girdim. Şimdi ben Halifetul Mesih'in olmak istiyorum. Ben istiyorum ki ben ona yaklaşayım. Sizin sloganınız herkese sevgi gösterelim, kimseden nefret etmeyelim. Bu beni çekmiştir. Sonra başka bir Irak'tan olan bir Iraklı birisi burada yaşıyor. Diyor ki cemaat ile bir Ahmedi vasıtasıyla tanıştım. Ondan sonra Cami Ahmediye'de 2 defa Arap toplantısı oldu ve onlara katıldım. Sizin imamınız vasıtasıyla, yerel imam vasıtasıyla cemaat inançlarını öğrendim. Benim için yepyeni ve doğruydu ve kalp üzerinde etki yapan idi. Sonra celsaya katıldım. Benim için manzara hayret vericiydi. Çok muazzam düzenleme, hizmet hissi, insan değerleri, değişik kavimlerine olan insanlar fakat kardeşlik ortamı benim düşünceme göre Ahmediye dışında başka bir yerde onu görmek mümkün değil. Her tarafta sevgiyi gördüm ben. Ve halifenin konuşmaları ben yemin ederek diyorum ki İslamiyet'in bu en güzel resmi başka bir yerde yoktur, başka bir kimsede. Onun için ben ve benim ailem Ahmediye cemaatine katılma konusunda zerre kadar şüphe etmedik ve geri gelerek biz akrabalarımıza bunu söyledik. Biz Ahmediye cemaatine katıldık dedik. Onlar dediler ki siz bize niye söylemediniz? Bizi niye beraber götürdünüz? Biz dahi bunları dinleyerek cemaate katılmak istiyoruz. Sonra başka bir arkadaş Salman adlı birisi diyor ki cemaat ile bir Ahmedi vasıtasıyla tanıştım. Onun güzel ahlakından ben çok etkilendim. Cemaat hakkında ben öğrenmek istedim. Bu konuda celsaya için geldim. Buraya her şey görünce benim dünyam değişti. Celsanın ortamı beni çok etkiledi. Bu kadar munazzam düzenlenmiş bir toplantı ben hiçbir yerde görmemiştim daha önce hayatımda. İnsanların güzel ahlakları, sevgi vesaire bütün bunlar dünyada yalnız Ahmediler dışında başka bir yerde göremeyiz biz bunları. Ve bunları görerek ben bugün Müslüman Ahmediye cemaatine girmeye ilan ediyorum ve böylece cemaatimize girdi. İşte bu güzel ahlak vasfından dahi bir Ahmedi'nin bir örnek olmalı bu konuda. Bu tebliğ vasıtası haline geliyor. Sonra Bosna'dan bir misafir vardı. Mahrem Bey biat etti. Diyor ki ilk olarak ben celsaya katıldım. Celsa zamanında ben Ahmediye cemaatini yakından gördüm. Görme fırsatını elde ettim ve cemaat ile iyi tanıştım. İyi şekilde. Bu cemaat doğru bir cemaattir. Sırat-ı müstakim üzerindedir. Celsada ben halifenin sözlerini dinledim. Onun eli üzerinde biat etmeye karar verdim ve biat ederek ben cemaate girdim. Ahmediye cemaatine. Ben kendimi şanslı sayıyorum. Halife beni kendi kelimelerle beni yaklaştırdı kendine doğru. Şimdi ben kendime şanslı görüyorum. Bu cemaatin parçasıyım. Ben söz veriyorum ki bu mesajı diğer insanlara da ileteceğim. Sonra Belçika'dan gelen bir misafir vardır. Diyor ki o kadar yüce bir içtima, bir toplantı, manevi bir toplantıdır bu. Öyledir ki sanki biz uzun zamandır beri birbirlerimizle tanışıyoruz. Daha önce ben mektup vasıtasıyla biat ettim. Fakat bugün zevk ve korkudan dolayı benim kalbim çarpıyordu göğsümde. Ben bütün Müslümanlar diyeceğim ki asıl İslam dini budur. Buna girin. Benim için bu ben halifemin önünde olmam büyük bir mutluluktur. Ben hadisler dinliyordum hocalardan. Mehdi gelecek. Bugün benim temennim tamamlandı. Ben her şeyi kendi gözlerimle gördüm. Celsa kısacası sessiz bir tebliğ haline geliyor. Yahut ortam tebliğ vasıtası oluyor.
konuşmalar tebliğ vasıtası haline geliyor ve insanların kalplerini etkiliyorlar. Onun için her amelimiz yanlış konuşmalar değil, her Ahmedi'nin her ameli öyle amelini yapmalı ki yabancılar üzerinde etkilesin. Yalnız gösteriş için olmasın. Gerçekten bizim her amelimiz bizim kalbimizin sesi olmalı. İnancımızın sesi olmalı. Yıllık celsada Avrupa'nın değişik ülkelerinden yabancı misafirler geliyor. Onlar dahi çok etkileniyorlar. Eğer Ahmedi olmadılarsa da en azından çok etkilenmiş oluyorlar. Hatta bazı kimseler cemaatin sefirleri haline gelip tebliğ yapıyorlar. Bu sene Almanya celsasına değişik delegeler geldi dışarıdan. Litvanya, Latvia, Makedonya, Bosnia, Almanya, Romanya, Kosovo, Bulgarya, Kazakistan, Malta, Belçika, Kroaşya ve Macaristan'dan insanlar geldiler. Bunlardan dolayı mülakatlar dahi yaptılar benimle. Görüştüler. Litvanya'dan gelen bir bayan misafir Maria diyor ki Legal Accountancy Service'te müdürdür. Celsaya katılmak benim hayatımın büyük bir tecrübedir. İşlerden dolayı Pakistan, İran ve Irak insanlarla ben görüşüyorum. Onlar İslamiyet'e inanan kimselerdir. Benim dostum genellikle diyorlar ki bunlar İslamiyet'e inanıyorlar ve İslamiyet terörizm dinidir. Fakat celsaya katıldıktan sonra ben şuna inanmaya mecburum ki Müslümanlar çok iyi insanlardır ve birbirine yardım eden kimselerdir. Bu günler esnasında ben öyle hissettim sanki ben kendi evimdeyim. Onun için ben geri gittikten sonra dostlarıma Müslümanlar hakkında düşüncesini değiştireceğim. Sonra Litvanya'dan gelen bir misafir Miss Chapais diyor ki erkektir. Ben Litvanya'da bir bölgenin Dışişleri Bakanı'dır. Bu çok yüce bir toplantıdır ve bu celsa İslamiyet hakkında benim düşüncelerimi ebedi olarak değiştirmiştir. Ben daha önce cemaat ile tanışmıyordum fazla. Cemaatin insanları çok misafirperver kimse ve seven insanlardır. Gösterişte diğer insanlar vasıtasıyla Kur'an-ı Kerim yazma düşüncesi benim hoşuma gitti. Değişik ülkelerden gelen insanları bir arada görmek dahi çok mutluluk vericiydi. Sonra Morocco'dan bir misafir vardı, Celil Bey. Belçika'da yaşıyor. Benim babam Abdülkadir İngiltere celsasında beyat etti. Ve aynısı beni celsaya getirdi. Ben ilk defa bir celsaya katıldım. Bir genç olmak ile ben genç kardeşlerime şunu diyeceğim. Mutlaka bu gibi toplantılara katılın. Çünkü bu celsa ile benim maneviyatım çoğalmıştır. Ve çok iyi hissettim. Biz gençler dışarıda yürüdüğümüz zaman az insanlar size selam veriyorlar. Fakat burada her bir insan ötekine selam veriyordu. Biz onu gördük. Ve bu çok etkileyen bir şeydi. Ben Allah'a şükür ediyorum ki bana öyle bir fırsat nasip etti. Ve bu mübarek toplantıya katılabildim. Bana güç verdi Allah-u Teala. Ben başlangıçta buraya geldiğim zaman kalbimde bir düşünce vardı. Burada 3 gün ne yapacağım? Fakat bu celsanın lemlerine girdim ve kardeşliği gördüm. Sevgi gördüm. O zaman bu 3 gün nasıl geçtiğinin farkına dahi varamadım. 3. gün celsada ben 3. gün biyate girdim. Şimdi Makedonya'dan gelen insanlar vardı. Bir Hristiyan bir dost. Tony vardı. Diyor ki
Ben gazetecilikle ilgiliyim. Ben Almanya ve İngiltere celsasına katılmış bulunuyorum. Geçen sene ben ilk defa celsaya katıldım. Çok etkilendim. O kadar fazla sayıda bir insan büyük bir toplantıya katılıyorlar. Ve bütün işler iyidir. Disiplinli kimselerdir. Birbirine saygı gösteriyorlardı. Ben anladım ki bütün bunlar tesadüfendir. Yahut gerçek midir? Ben anlayamadım. Sanki bir rüyadır. Bu celsa insanların çok bir toplantıdır. Sonra Ağustos'ta İngiltere celsasına katıldım. Şimdi tekrar Almanya'dayım. Ve kesin inandım ki celsanın düzenlemeleri çok mükemmeldir. Ben 52 yaşındayım. Ben hayatımda o kadar munazzam bir içtimai görmedim. Bir toplantıyı. Celsanın düzenlemelerinde hiçbir eksiklik görmedim. Ne İngiltere'de ne de burada. Gazeteciler iyi bir şekilde bakıyorlar inceleyerek. Fakat her yerde aynı şeyi gördüler. Bu Ahmedi cemaatinin doğruluğudur. Sonra gayri Ahmedi bir Müslüman bir gazetecidir Sanat Bey. Diyor ki celsanın düzenlemelerinden ben çok etkilendim. Ben celsaya katılmak için evet dedim. Ben zannetmiyordum ki o kadar öyle bir celsa olacak ve o kadar başarılı olacak. Celsa esnasında ben birçok şey benim üzerimde etki yaptı. Hayatımda ilk defa ben gördüm ki bir yerde o kadar fazla insanlar vardır. Hepsi kültürlüdür. İlk bir insanın üzerinde yüzünde öfke ve nefret yoktur ki başkasını küçük zannetsin. Her insanın davranışı benim hakkında iyiydi. Sonra diyor ki halifenin konuşmalarından etkilendim. Çok kuvvetliydi. Hepsini etkiliyordu. Onların konuşmaları insanların kalplerine giriyordu. Ben temizlik konusunda da dendim. Temiz tuvalet her yerde zaman doğruydu. O kadar insan vardı. Çok büyük etki yaptı benim üzerimde. Bir arkadaş dahi vardı benimle birlikte Hristiyan idi. Celsanın başlangıcından beri o kadar etkilendi ki söylemek için kelimeler yok. Ben çok etkilendim. Şimdi ben etkilerimi yazıyorum. Benim dostum İslamiyet hakkında kitapları okuyor. Öylece o Ahmediye cemaatinin tarihini dahi okuyordur. Ve Makedonya cemaati celsada bir nazım okudular. Onu dinliyor. Celsanın ortamı sessiz bir tebliğ yapmakta oluyor söylediğim gibi. Bosna Hersek'ten bir doktor vardı, Doktor Adil. Diyor ki celsanın bütün programları ve düzenlemeleri tek idi. Ben bir doktor olmam niyetiyle geçen 25 seneden beri değişik programlara katıldım. Fakat böyle bir düzenleme ve hiçbir yerde bunu ben göremedim. İslamiyet'in temeli itaat üzerindedir. Ve ben burada celsada bunu gördüm. Bir Daniel adlı bir misafir vardı. Diyor ki bu celsa binlerce ölüye hayat veren bir celsaydır. Bu manevi ölülerden ben dahi bir tanesiydim. Celsaya katıldıktan sonra tekrar ben manevi hayat buldum. Diyor ki eğer birkaç seneden beri Ahmediye cemaatine katılmış bulunuyorum. Fakat daha önce bu maneviyet ben hissetmemiştim. Bu celsa bana verdi. Şimdi tekrar manevi bir hayata girmiş oluyorum ve tekrar manevi bir hayata elde etmiş bulunuyorum. Bu celsa vasıtasıyla. Sonra Bosna Hersek'ten gayri Ahmedi bir arkadaş vardı. Diyor ki insanlardan zikir dinliyordum celsanın fakat ben kendim katılamamıştım. Bu sene celsaya katıldıktan sonra kalbimde çok tuhaf bir durum vardır. Onu ben beyan edemem. Ben içten değişmiş bulunuyorum. Sonra insanlar nasıl deniyorlar?
yalnız gelmiyorlar. Şuna da bakıyorlar ki deneyelim Ahmediler nasıldırlar. Nerede bunlar eksiklikler vardır ki onları giderelim. Ammar Bey vardır, Suriyeli. Almanya'da yaşıyor. Diyor ki gerçekten ben Ahmediye cemaatine muhalifim. Ben şu gayle geldim ki ben eksiklikleri kontrol edeyim ve onları daha sonra propaganda yapayım. Ben 3 gün mobili elde ettim. Fakat kimse onu çalmadı. Ben her bakımdan insanları denedim. Fakat bir tek eksiklik göremedim ve şimdi ben bu cemaat hakkında kendi düşüncemi değiştirmeye mecbur oldum. Böyle denemeleri caiz değil. Bazı kimseler olur ki yoldan çıkmış olurlar. Fakat hangi niyetle kimseler geliyor biz onu öğrendik. Onun için her Ahmedi celsalarda özellikle çok dikkatli davranmalı. Bir misafir Suriye'dendir. Diyor ki cemaat ile bir Arap Ahmedi vasıtasıyla tanıştım ve cemaati tebliğ toplantısına katıldım. Cemaatin inançları orada tartışıldı. Ben teselli buldum. Ondan sonra aileyle birlikte Almanya celsasına girdim. Orada cemaatin düzenlemeleri ve manevi ortamı görünce hayret içinde kaldım. Benim için çok güzel bir fırsattır ki ben sizinle zaman geçiriyorum. Sizin misafirperverliğiniz, misafirlere hoş geldiniz demeniz ve vaktinizi onlar için feda etmenizden ben etkilendim. Ahmedi cemaati doğru bir cemaattir ve İslamiyet'in güzel talimatını ileri sürüyor ve bunun güzelliği diğer insanlara anlatıyor. Biz gizli güzelliği diğer insanlara açalım araştırarak. Bu bizim görevimiz olmalı. Romanya'dan bir Nev Mubayi yeni biat etmiş olan birisi vardır, Nuryan. Diyor ki celsadan ben çok etkilendim. Her düzenleme çok şahaneydi. Bir şey için şunu söylemek, burada eksiklik var demek zordur. O kadar büyük bir toplantı için o kadar güzel bir düzenleme tam olsun büyük bir çaba ile ve yılların planı ile mümkün olabilir ancak. Diyor ki gülümser yüzlerle küçük çocuklar su vererek mutlu oluyorlar. Sanki kaybetmiş bir metayı elde ettiler. Kısacası her görevli tam misafirleri seven birisiydi. Ben yeni Ahmediyim. İlk defa celsaya katıldım. Ve ilk ders ben şunu öğrendim havaalanından sevgi ve güler yüzlülük ve kardeşlik ile herkes ile karşılaşmalıyım. Bunu öğrendim ben. Sonra biat programına dahi katıldı ve onun etkisini beyan ederek diyor ki biat esnasında bir güzel bir his vardı. Onları kelimeyle beyan etmek zordur. Özel bir durum benim kalbim hissetti. Biat esnasında ben tüylerim ürperdi. Herkes bir cezbe içindedir. Diyor ki celsa benim için bir rüyadan az değildi. Kosovo'dan birisi vardır. Diyor ki Bayram, ben birçok insandan celsa hakkında duydum fakat Allah'a şükür ediyorum ki ben kendim katılarak bütün bunları kendi gözlerimle gördüm. Ben burada nazım, zapt ve güzel ahlak vasıfları ve cemaatin bir nizamını gördüm. Sonra soru sordu. Cemaatin kuvvetinin sırrı nedir? Amir Bey sordu. Sır nedir? Aynı cevabı verdi. Bu cemaat bir insanın yaptığı bir cemaat değil, hazırladı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gaybi haberine göre, Yüce Allah'ın verdiği söze göre denmişti ki öyle bir zaman gelecek ki vaat edilen Mesih aleyhisselam ortaya çıkacak.
ve o cemaat oluşturacak. İşte bu Allah'ın hazırladığı bir cemaattir. Onun için sen bunları görüyorsun. Bu cemaat içinde. Bu cemaat Allah-u Teala'nın hazırladığı bir cemaattir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam vasıtasıyla Allah-u Teala onu hazırladı. Bu cemaat üyeleri ve Ahmedi hilafetini birbirine bağlamıştır. Ve öyle bir nizam ortaya çıkarmıştır ki Allah-u Teala'nın lütuflarına sahiptir. Bu lütfuyla daha da çoğalmaktadır. İnsani nizam olsaydı geçen 100 seneden beri değişik yollarla içinde bozukluk yapmaya çalıştılar. Bu nizam bozulmuş olurdu. Çok uzun zamandan beri Bulgaristan'dan çok sayıda insanlar geldiler. 76 kişilik bir delege vardı. Onlar arasında 25 gayri Ahmedi idiler. 25 Ahmedi ve diğerlerinin hepsi gayri Ahmedi idi. Doktorlar ve tüccarlar ve emekli ordu subayları vesaire hocalar. Bir misafir bayan dedi ki Avrupa ülkelerinde birçok bir muhacirler geliyorlar ve yerel insanlar onlardan nefret ediyorlar ve bir huzursuzluk vardır. Bu konuda dedi ki benim hakkımda siz bir yol gösterdiniz. Kalplere huzur verendir o. Bütün huzursuzluğun hallidir o. Aynı şekilde siz kadınlar ve erkeklerin hakkı konusunda ve sorumluluk hakkında dikkatimizi çektiniz. Ben ondan çok etkilendim. Yabancıların etkilenmeleri bizden bir şey talep ediyor. O da şu ki biz daha fazla kendi sorumluluklarımızı anlayalım ve her amelimizden biz onu belli edelim. Bir misafir Stoyaz Bey diyor ki ben ilk defa celsaya katıldım ve bütün konuşmalardan yepyeni bir şey öğrendim. Özellikle halifenin kadın kısmındaki konuşma beni çok etkiledi ve İslamiyet'in güzel resmini ileri sürdü. Bugün buna biz muhtacız. Çok ihtiyaç vardır. Sonra Malta'dan bir delege geldi. Bir doktor dahi vardı içinde. Diyor ki ben kaç seneden beri Nijeryalıyım ama Malta'da kalıyor. Ben birkaç sene önce İslamiyet öğrenmek için 6 aylık bir kurs yaptım. Bundan sonra ben öğrendim ki İslam öyle bir yerdir ki ben oraya gidebilirim. Fakat bazı Müslümanların kötü davranışları bu güzel resmi lekeliyor. Ve daha sonra ben huzursuz oldum. Müslüman Ahmediye tek cemaati ki İslamiyet'in güzel talimatını ileri sürüyor ve ona amel ediyor. Cihadın tanımını Ahmediye cemaatini yapıyor. Eğer bütün Müslümanlar onu kabul ederlerse dünyada huzur dolu bir dünya olacak ve her tarafta kardeşlik ve sevgi bulunacak. Sonra diyor ki Ahmediye cemaati Allah-u Teala Rabbul Alemin'i kabul ediyor Allah'ın ve demiyor ki Allah-u Teala yalnız Müslümanların Rabbidir. Ve bu Ahmediye cemaatine daha da beni yaklaştırdı. Diyor ki bazı kimseler derler ki Allah eskiden yapıyordu, konuşuyordu ama şimdi konuşmuyor. Onlar yanlış ettiler ve Ahmediye cemaati haktır. Allah-u Teala bugün dahi kendi kullarıyla konuşuyordur. Sonra diyor ki ben İslamiyet hakkında soruların cevabını arıyordum. Celsa salanaya katıldım ve bu celsaya katılmam ve halifenin konuşmaları ve özellikle yabancılarla olan konuşmadan sonra ben diyebilirim ki ben de sorularımın cevabını almış bulunuyorum. Sonra diyor ki cihatın tanımını Ahmediye cemaati yapıyor. Ben onun hakkında bir kitap yayarak Müslümanlara okutmalıyız. Aynı şekilde Müslümanlara dahi cihadın gayrimüslimlere dahi anlatmalıyız. Diyor ki Malta insanlarına Ahmediye cemaatine tebliğini yapacağım ve onlara anlatacağım ki
gerçek İslam Ahmediye cemaatini ileri sürdüğüdür ve bu İslam huzur dolu bir mesajdır. Ben Ahmediye cemaatiyle birlikte Ahmediye cemaatinin mesajını kendi ülkemizde yayacağız. Sonra Malta'dan 3 bayan geldi Hristiyan. Muballik Bey dediler ki ikinci gün Lacı'nın çadırda geçirdiler. Ondan sonra Muballik Bey dediler ki bugün siz bize kadınlarla birlikte bir zaman geçirmeyi bize fırsat verdiniz. Biz orada çok eğlendik. Orada daha kolay bir rahat bulduk. Kadınlarla birlikte kalarak daha hür idik. Ve kendimize güvendik orada. Ve biz istiyoruz ki jalsanın geri kalan kısmını bayanlarla geçireyim. İşte bu Ahmedi kızlar için dahi bir ders vardı bunlarda. Onlar zannederler ki yahut etkileniyorlar. Onlar derler ki erkek ve kadın arasında fark olmamalı. Onlardan etkileniyorlar. Ayrı ayrı oturmamalıyız diyorlar. Ve birçok gençlerin zihinleri zehirlendi bundan dolayı. Latvia'dan gelen bir avukat Albert Bey diyor ki ilk defa Jalsa Salana'ya katılma fırsatını buldum. Jalsa katılmadan önce Ahmediye cemaati konusunda fazla bilgim yoktu. Fakat bugünlerde İslamiyet hakkında birçok şey öğrendim. Ben hayatımda sizden daha fazla seven, yardım eden, hizmet eden insanları görmedim. Jalsaya katılmak benim için övünç vesilesidir. Ben geri gittikten sonra hayatım hakkında tekrar düşüneceğim. Bir misafir, bir bayan diyor ki Tina adlı bir bayan Almanya jalsasında bayanlarda konuşmasında kadınların hakları ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel vasıfları konusunda bir konuşma vardı. Beni İslamiyet'te kadın hakkında güzel etki yarattı benim üzerimde. Ve ben şimdi diyebilirim ki kadının İslamiyet'te ne kadar önemi vardır. Diyor ki kadınlar jalsasındaki konuşmadan ben çok memnun kaldım ve hayret içindeydim. İslamiyet ne güzel bir şekilde kadına eşitlik hakkını vermiştir. Ve kadın ve erkeğin sorumluluklarını detaylı olarak beyan etmiştir. Bu konuşmayı dinledikten sonra bu konusunda benim bilgim çok çoğalmış oldu. Belçika'dan gelen gayri Ahmedi bir dost Senegallidir esas. Diyor ki birçok gayri Ahmedi toplantılarına katıldım. Kendisi Müslümandır. Fakat burada gördüğüm düzenleme başka yerde göremedim. Bir olaydan bahsederek diyor ki jalsada adamın birisi düştü. Bütün orada görevliler yardım için ilerlediler. Sanki en önemli oydu. Bu manzarayı görünce ben düşündüm. Burada herkese o kadar saygı gösteriliyor. Ve herkese eşit davranılıyor. Bu benim için bu sevgi ve kardeşliğini görmek bu günlerde şuna şehadet ediyor ki tecdide dini İslam budur. Ahmediye cemaati bugünlerde İslamiyet'in talimatına göre gerçekten amel ediyor. Sonra diyor ki başka bir şeyi de şehadet etmek istiyorum. Avrupa'nın birçok ülkesinde polis de vardır, bekçilik yapıyor. Polis belli oluyor her yerde. Fakat bu 3 gün esnasında burada 40.000'den fazla insan vardı. Hiçbir şeyde huzursuzluk ben göremedim. Ve bu ülkenin polisini dahi göremedim. Buranın polisinin elbisesinin rengi nedir ben onu dahi bilmiyorum. Bundan öğreniliyor ki Ahmediye cemaati İslamiyet'in talimatını iyi bir şekilde anlamıştır ve ona amel ediyor. Onun için jalsanın toplamı huzur doludur. Litvanya'dan gelen bir misafir bir bayan diyor ki benim ülkem Litvanya'da bir söz vardır. Hemen anlayınız ve tekrar öğreniniz. Ben bu günlerde İslamiyet hakkında birçok şey öğrendim. Anladım ki İslam kul hakkını vermek için özel dikkatimizi çekiyor.
Geri gittikten sonra dahi ben bu cemaatin mesajını diğer insanlara ileteceğim. Size teşekkür etmek istiyorum. Bu celsadan sonra en fazla şu ki ben içimde büyük bir değişiklik görüyorum. Benim büyük temennilerim sizinle birliktedir. Umarım tekrar celsaya geleceğim. Sonra bir misafir, Mr. Ronaldo, bir muhasebecidir. Diyor ki ben bu toplantı benim sevgi yaratır Müslümanlar hakkında. Müslümanlar huzur istiyorlar, savaş değil. Aysiz İslamiyet'in güzel resmini ileri sürmüyorlar. Onların yaptıkları bencilliktir. Bir yeni mübayet dost Nev Nedim dedi ki bu benim 3. celsamdır. Güzel ahlaktan bahsediyor. Bizim ahlak vasıfları güzel olmalı, yüce olmalı. Yalnız nev mübayilerle değil, birbirimizle dahi sevgi ve kardeşlik ile yaşamalıyız en fazla. Ve öfkeleri sona erdirmeliyiz. Celsada da onu söyledim. Bu benim 3. celsamdır. Dedi ki 2 ay önce ben iş için Almanya'ya geldim. Bir gün ben namaz için Beytül Subuh'a gelmek istiyordum. Bir taksi vasıtasıyla oraya geldim. Ve tesadüfen o taksi bir Ahmedi'nin idi. Ahmedi kardeş bana sevgi gösterdi ve o eşsiz bir sevgiydi. Ben öğrendim ki vaat edilen Mesih Aleyhisselam kendisine tabi olanlara görmek istediği sevginin bir gösterişidir. Bu zatın gösterdiği. Bu etkiler daha önce de söylediğim gibi yorumlar Allah-u Teala'nın lütfuyla birçok insan bu gibi yorumlar yapmıştır. Bu Allah-u Teala'nın lütfudur ki bizim eksiklerimizi gizliyor ve genellikle insanlar celsadan iyi bir şekilde etkileniyorlar. Fakat bazen bazı kimseler bazı eksikliklere dahi dikkatimizi çektiler ve onlara belli ettiler. Bazı misafirler dediler ki tercüme dinleyen cihazları daha önce şikayet yoktu. Onlar daha iyi olabilir. Bazen tercüme esnasında çok gürültü olurdu ve diğer diller dahi ona katılırdı. Bunun tecrübesini ben dahi yaptım. Ben anlıyordum. Almanya toplantısında orada Urdu tercümesi üzerine diğer tercümeleri dahi geliyordu. Ve sık sık rahatsızlık olurdu. Buna dikkat etmeniz lazım. Yalnız para tasarruf etmeyin. Güzel bir düzenleme yapın ve güzel cihazları getirin. Makedonya'nın gayri Ahmedi bir bayan etkilerini şöyle dedi, anlattı. O kadar önemli bir söz değil ki zikredeyim. Fakat zikredeyim yine de o kadar yemek aldım ki biz ona alışık değildik. Bazı kimseler eziyet duydular bundan dolayı, rahatsız oldular. Sonra bir bayan zikretti. Bizim yemeklerimizde öyle baharat vardı ki biz onu yiyemezdik. Bizim için zordu. Onun için yabancıların yemekleri olabilir. Bu sizin görevinizdir. Bazı az kimseler geliyorlar ki bir düzenleme yapmak zor değil. Sonra biz zannediyoruz ki pasta yaptık. Herkes onu yiyecek. Herkes pastayı sevmiyor. Bazı yerlerin insanları sulu yemek istiyorlar. Oradaki insanlar murabbiler ve muballikler vasıtasıyla onların yemekler konusunda öğrenebilirsiniz ve zor değil ki biz onu yapamayalım. Ona dikkat etmemiz lazım. Sonra bir şunu dahi öğrendim. Kadınlarda, misafirlerin çadırında Ahmedi kadınlar dahi çok olurdu, kalabalık olurdu. Buna dikkat etmeli. Ve lacnanın düzenlemeler ki bizim gençlerimiz ve kızlarımız 3 gün yemek yemesinler, perhiz yemeğini ve genel yemek yesinler ve misafirlerin yemek yemeleri ve onlara yemek yedirmemiz daha kolay olacak. Sonra bir bayan bana direkt olarak sordu.
Fakat belliydi onun gayesi. Şunu öğrenmek istiyordu ki bazı Ahmedilerin yüzleri namaz esnasında dahi doğru olmuyor. Kadınların başları açık oluyor yahut saçları belli oluyor ve onun itirazı doğruydu. Önden ve arkadan saçları gizli tutmanız lazım. Onun için dikkat edin. Çocukların anneleri şikayet ettiler bana, şikayet şeklinde bana yazdılar mektup ya dua şeklinde yazdılar. Gelecek sene bu daha güzel olsun bu düzenleme. Daha küçük çocuklar ve gürültü yapan büyük çocukların anneleri ayrı, yerleri ayrı olmalı. Çünkü fazla gürültüden dolayı konuşmaları dinlemek zor oluyor. Sonra şuna dahi bazı kimseler dikkatimizi çektiler, bana dikkat ettirdiler. Kızlara diploma veriliyordu. O esnasında MTA kızları yakından gösterdiler. Halbuki ben söyledim. Uzaktan gösterin ve yüzleri belli olmasın. Tesettür dahi her kızın tesettür güzel olmalı. Eğer yok ise de MT'ye dikkatli davranmalı. Eğer siz onu tam bilmiyorsanız yahut onlara bilgi verilmediyse bu konuda orada çalışanlara bu konuda gelecekte MT'ye buna yapsın, iyi dikkat etsin ve tesettür konusunda bazı sözler vardır. İnşallah ben lacna sadırlarına daha sonra göndereceğim. Burada zikretmeme gerek yok. Celsa günlerinde burada celsanın bereketlerinden feyiz buluyoruz. Ve kendi terbiyemiz ve yabancılara tebliğ etmeye sebep oluyor. Orada eksikliklerimizi dahi gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Her seferinde birçok eksikliklerden bahsetmem gerekmiyor yahut onları belli etmem gerekmiyor. Fakat bu kesindir ki eksiklikler mutlaka oluyor. Hiçbir nizam kamil olamaz hiçbir zaman. Biz Allah-u Teala'ya teşekkür ediyoruz. O bizim eksikliklerimizi gizledi. Orada kendimizi muhasebe etmeliyiz de aynı anda. Eksikliklerimizi araştırarak bakmalıyız. Onları arayınız. Nerede bizim eksikliklerimiz vardı? Sonra daha önce de söylemiş bulunuyorum. Bir defter hazırlayın. Kırmızı defter, ona yazın. Ve gelecekte onları uzaklaştırmaya çalışın. Aynı şekilde bizim nizamımızda düzenleme iyi olabilir. Ve celsa salananın görevidir. Bütün şubeleri konusunda toplantı yapsınlar. Ve desinler ki şubelerinizin eksikliklerini not edin. Nerede bir eksiklik görülürse onu kontrol edin. Ki istişare ile onun güzel halli bulunabilsin. Gelecek sene daha güzel düzenleme yapılabilsin. Ve insanlar tarafından bir ıslah muhtaç bir söz öne çıkarsa iş hemen o şikayeti yok ederek açık kalplilikle güzel bir plan yapmalıyız. Allah-u Teala onu dahi herkese nasip etsin. Bu tur esnasında birkaç caminin açılışını yaptım yahut temelini attım. Bu da tebliğ vasıtası haline geliyor. Yabancı misafirler gelerek İslamiyet hakkında bilgi ediniyorlar. Onlar için çok hayret verici oluyor. İslamiyet'in talimatının bu yönünü biz daha önce görmedik yahut gösterilmedi bize. Bu konuda bazı yorumlardan bahsedeceğim. Bir açılış cami yapılış konusunda İspanya'dan bir Hristiyan vardır. Benim oğlum birkaç gün önce Ahmedi oldu, birkaç yıl ve ben çok huzursuz oldum. Ben Katolik bir Hristiyanım
ve kendi dinime çok bağlıyım. Ben üzülüyordum. Benim oğlum nereye girdi? Ve İslamiyet'i ben zararlı görüyordum. Zarar vericidir bu diyordum. Fakat bugün sizin halifenizi gördüm ve onun sözlerini dinledim. Ve gerçek huzuru hissettim. Şimdi ben teselli buluyorum ki benim oğlum iyi yerdedir. Sonra bir bayan misafir vardı. Diyor ki ben biraz üzüldüm. Benim hoşuma gitmedi. Sizin halife tekrar söyledi ki İslam huzur dolu bir dindir. Fakat ben anlayabilirim ki dünyada bugünlerde İslamiyet konusunda yanlış propaganda yapılıyor. O kadar kötü sözler İslamiyet'e isnat ediliyorlar. İnsanlara anlatmak için sık sık bunu belli etmek gerekiyor. Çok ince bir şekilde bunu beyan etti. İslam huzuru tebliğ yapan bir dindir. Hiçbir kimse onun aleyhinde bir delil ileri süremez. Diyor ki mesaj çok sadedir. Her bir insan birbirine sarılmalı ve sevgiyle yaşamalıyız. Ahmediye Camii'nden hiçbir şikayetim yoktur camiye karşı. Fakat bir şeyden üzülüyorum. Ve şundan üzülüyorum. Cami ve kilisenin yeri aynıdır. Mescid Müslümanların ibadet yeri ve kilise Hristiyanların ibadet yeridir. Yine de kiliseler caminin merkezinde yapılıyorlar ve camiler ülke dışına, şehir dışına yapıyorlar. Bu belediye niye şehrin içinde cami yapmaya izin vermiyor? Şimdi onlarda öyle insanlar ortaya çıkmaya başlamıştır. Eskiden mescidlere, camilere aykırı idiler. Şimdi bu camilerin açılışlarından dolayı şimdi bunu propaganda ediyorlar. Bizim camilerimiz de şehir içinde olmalı diyorlar. Belediye başkanı dedi bir yerde. Ben diyordum ki sizin cemaatinizi biliyorum. Fakat bugün ben İslamiyet hakkında ve özellikle sizin İslamiyet sevgisiyle dolu yardım, dünyadaki yardım hakkında birçok şey öğrenmiş bulundum. Bu konuda ben birkaç şey anlattım. Ben çok mutlu oldum. Halife dedik İslamiyet kiliseleri dahi koruyor. Bu talimat ileri sürüyor ve bütün dinlerin ibadet yerlerini koruyor. Sonra bir misafir Mr. Stephen vardır, diyor ki benim düşündüğümden bambaşka bir olayıydı bu. Ben bilmiyorum ki ben ne bekliyordum. Fakat bu öyle değildi. Bunun elinde çok huzur dolu bir ortam idi. Halife diğer insanların haklarını vermek, onları korumak ve birbirimizi sevmek konusunda bahsetti. Ben bugün İslamiyet'in temel talimatını öğrendim. Ve bunu öğrenmek çok mutlu vericiydi. Halife dedi ki güzellikleri ile dolu olmalıyız ve birbirimizin eksikliklerini göz ardı etmeliyiz. Ben şunu dahi öğrendim. O İslamiyet'in tarihini beyan etti ve dedi ki nasıl Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi evinden hicret etti. Sonra yine zulüm ile karşılaştı, baş başa kaldı. Sanki İslamiyet hakkında sırların bir kitabını açmış gibi geldi bana. Daha önce hiç kimse onu bilmiyordu. Sonra misafir bir bayan diyor ki halifenin mesajını dinledim. Konuşmasını, komşularla alakalı olarak öyle bir talimat daha önce ben hiç dinlememiştim. Eğer her insan kendi komşunun hakkını verirse sizin halifenizin buyurduğu gibi bu dünya huzur dolu bir dünya haline gelecek. Diyor ki dedi ki halife kendi haklarını aramak yerine diğer insanların haklarını eda edin. Huzurun en güzel talimatı bu olabilir. Tanımı. Bu caminin açılışı o bölgenin bir başkanı vardı. Bölge başkanı dedi ki konuşmasında Ahmedi kadın
erkeklerle tokalaşmaktan bahsediyor. Bunlardan integrasyon olamaz. Siz bize cezb olamazsınız. Bizim kadınlarımız erkeklerinizle tokalaşmadıkça ve sizin bayanlarınız bizim erkeklerimizle tokalaşmadıkça. Ben onun konuşmasını bittikten sonra kısa bir konuşma yaptım ve cevabını verdim. Bunun üzerine aynı bayan yorum yaparak dedi ki ben çok mutlu oldum. Halife tokalaşma konusunda da söz etti. Bu odada her insan halifenin konuşmasıyla belki aynı fikirde olamaz. Fakat ben %100 onun fikriyle aynı fikirdeyim. Ben diğerlerinin güzelliklerini methetmeliyiz. Ben bugün sizin halifenizden ben bunu öğrendim. İntegrasyon için her iki taraftan anlaşma olmalı. Ben biliyorum Müslümanlar domuz etini yemiyorlar. Onun için eğer ben Müslümanları davet edersem onlar için başka bir et hazırlayacağım. Bu temel bir şeydir. Aynı şekilde eğer Müslüman erkekle benimle tokalaşmak istemiyorlarsa ben niye zorla onları tokalaşmaya mecbur edeyim? Sonra Alman bir erkek dedi ki bunu dinledikten sonra mutlu oldum ki sizin halifeniz erkek ve kadının tokalaşmasını detaylı bir şekilde beyan etti. Onun konuşmasını dinlemek benim için hürmet vericiydi. Onun delilleri reddedilemez. Sonra diyor ki bizim toplumumuz için bu küçük bir şey değil ki Müslüman erkekler tokalaşmıyorlar. Fakat halife doğrusunu söyledi. Bir huzur dolu bir toplumda birbirimizin inançlarına saygı göstermeliyiz. Sonra bayan belediye başkanıyla birlikte geldi ve dedi ki kadınlar niye tokalaşmıyorlar? O bayan caminin temeline dahi katıldı. Sonra açılışına dahi katıldı. Bir sene önce geldiydi. Diyor ki önce çok öfkeliydi. Niye tokalaşmıyorlar erkek kadın? Çünkü ben ona anlattım ki ben tokalaşmayacağım. Fakat diyor ki ben çok mutlu oldum ki halife Mr. Gemke onun başkanı tarafından olan bütün soruların cevabını verdi. Geçen sene bana davet verildiler. Dedi ki erkekler kadınlarla tokalaşmayacaklar. Ben çok üzüldüm bunu okuyunca. Fakat bugün halife tokalaşma konusunda detaylı bir şekilde izah etti. Mektup yazmadan önce bana yazsaydı ben o zaman anlamış olurdum. Ben anlıyorum ki erkek kadınla birlikte tokalaşabilirler. Fakat sizin halifenizin konuşması benim düşüncelerimi değiştirdi. Bizim geleneklerimizi zorla başkalarına uygulamalıyız ve diğer insanların inançlarına saygı göstermeliyiz. Bir şeyi unutmamalıyız en azından. Bir diğer insanlarla konuşmak esnasında din ve geleneklerden söz ediyorsanız hikmetli bir şekilde söz etmelisiniz ki sizin sözünüz onlara ulaşsın ve diğer insanlar zedelenmesin. Şimdi o bayan kilisenin temsilcisiydi, bahsettim. Doğrusunu söyledi. Bana mektup yazarak ne gerekliydi ki ben tokalaşmıyorum. Gelince tokalaşma. Temel atma konusunda davet ediyorsun. Fakat tokalaşmak için elini uzatma. Buna cesaret gösterme. Bu yazılacak bir söz değil. Eğer öyle bir şüphe varsa öyle yapacak o zaman onu çağırmayın. Sonra caminin açılışına da hiç davet ettiler. Fakat iyi oldu şu bakımdan ki belediye başkanı tekrar bundan bahsetti ve biraz detaylı bir şekilde cevap verme fırsatı benim elime geçti. Ben dahi açık bir şey söyledim. Korkmadan hikmetli bir şekilde söz söyledim. Ve başkan dahi böyle bir cevabı beklemiyordu. Çünkü ondan bahsetti.
Fakat mutluydu ki benim sözlerimin cevabını verilmiş oldu. Ve dedi ki güzel bir şekilde benim delilimi reddetmiştir. Onun için unutmayalım, biz zorla bir insana inandırmalıyız. Fakat kendi talimatımızla geri kalmamalıyız. Biz utanmaya gerek yoktur din konusunda. İslamiyet'in talimatı o kadar yüce bir talimattır ki hiçbir Ahmedi oğlan yahut kız, erkek ve kadın aşağılık kompleksine girmemeli. Eğer biz dünya insanlarına İslamiyet'in bayrağı altına getirmek istiyorsak her konuda ameli örneklerimizi ileri sürmeliyiz ve cesaret göstermeliyiz. Bu bayan, zikrettiğim bayan temel atma konusunda yazılı mesaj aldım diyor. Benim sözlerimi dinledikten sonra söylediğim sözlerden sonra şunu dahi beyan etti. Bir seneden beri ben bu konuyla alakalı olarak çok eziyet içindeydim. Sanki bana saygısızlık yapıldı diye zannediyordum. Evet, temel atmaktan sonra ben üzülerek gittim. Şimdi bugün buraya geldim. Fakat rahatsız idim. Fakat bugün ben sizin sözlerinizi dinledikten sonra gülümser yüzle geri gidiyorum. Ve sizin hakkınızdır. Tokalaşın yahut tokalaşmayın. Birçok konusunda fikirlerini ileri sürdüler. Biz şimdi gerçek integrasyonu anladık. Kaynaşma. Ve şimdi gerçek halifeliği de anladık. Adamın birisi şunu dedi ki bu öyle bir şeydir. Hep erkek ve kadınlar için pek önemlidir. Dedi ki sizin halifeniz genç idi, yaşlıdır ve halifedir. Ve bununla alakalı olarak kendi talimatını belki ileri sürüyordur. Asıl sizin talimatına amel etmek, İslamiyet'in talimatına göre amel etmeyi şimdi öğrendik. Genç kızlar ve erkekler ve kadınlar ve erkekler amel ediyorlar mı, etmiyorlar mı? Ve amel ederek kadınlar erkeklerle ve erkek kadınlarla tokalaşmaktan korunuyorlar mı, korunmuyorlar mı? Şimdi bu önümüze çıktı. Bu soru. Dedi ki eğer diğer Ahmedi gençler dahi kızlar ve erkekler buna amel ederlerse o zaman ben anlayacağım ki gerçekten siz kendi talimatına göre amel eden kimselerdirsiniz. Bu büyük bir meydan okumasıdır. Burada yaşayan her Ahmedi erkek ve kadın içindir bu. Ahmedi erkeklere ve kadınlara meydan okudu bu. Bu sizin şimdi sorumluluğunuzdur ki hiçbir aşağılık kompleksine girmeden kendi talimatının en küçük parçasına dahi amel edin. Ve bunları anlatın. Ki Avrupa'ya geldikten sonra dahi biz İslamiyet'in talimatının üstünlüğü konusunda zerre kadar şüphemiz kalmamıştır. Aynı şekilde kızlar kendi elbise ve tesettürlerine dahi riayet etsinler ve kendi haya ve kudsiyetlerini zedelemesinler. Lacna'nın hayatında buna özel olarak dikkat ederler. Aynı şekilde Hudamul Ahmediye kuruluşu dahi Hudamların terbiyesine dikkat etsin. Ansarullah dahi kendi sorumluluklarından gafil olmamalıdırlar. Bütün kuruluşlar ve cemaat nizamı cemaat üyelerinin ameli eksikliklerini göz önünde bulundurarak terbiye programlarını yapsınlar ve onun en güzel neticeleri elde etmeye çalışsınlar. Diğer dikkatlere bakmaya başlamışlardır ve bakacaklar sizin amelleriniz nasıldır. Allah-u Teala hepsine bunu nasip eylesin. Diğer insanlar sizi görüyorlar. Şunu da söyleyeyim. Celsa ve mescidler konusunda 80'den fazla haber yayınlandı medyada ve deniliyor ki dinleyenlerin sayısı 72 milyona yakındır. Almanya celsasında 5 televizyon kanalı haberler verdiler. Onlar arasında bir radyo kanalı, 3 gazete
ve 2 news haber ajansı ve birçok televizyonu SWR TV, Began TV, RTL TV, ZDF TV ve Almanya'nın ve gazeteler ve haber verdiler. Şimdi namaz 2. salonda olacak. Ben burada hutbeyi ileri sürdüm ve yerin darlığından dolayı namaz için ben başka küçük bir yere gideceğim. Oraya namaz kıldıracağım oraya giderek. Siz burada bekleyin. Ben oraya gidinceye kadar namaz rahat bir şekilde oturun. Rahat bir şekilde. Sonra namaza katılın. Geçen sene ben buraya geldiğim zaman Lacna ve Ensarullah bir yer satın aldılar. Beytul Afiyet adını verdiler. Orada büyük salon vardı. Yer vardı. Fakat bu sene belediye tarafından bazı itirazlardan dolayı hal edilemedi daha şimdiye kadar. Orada namaz yeri bulamadık. Onun için bugün kadınlar dahi burada cuma kılmak için biz onlara dedik ki gelmeyin. Erkekler gelmişlerdir. Halbuki o kadar zaman geçmiştir aradan. Lacna'nın ve Ensarüllah'ın göreviydi. Bu binayı satın alınca bunun şartlarını yerine getirmeliydiler ve pek kısa zamanda onu kullanılma haline getirdiler. Belki burada oturdular ki belediye bize gelecek ve diyecek ki işinizi yapın diyecek. Bu öyle olmayacak. Siz kendi işleriniz için hemen adım atmalısınız. Aynı şekilde eğer Amir Bey ve şube Cahidat buna ortak ise hemen bunlara yardım etmelidirler. Gelecek birkaç yıl geçmesin ki belediye bize rica etsin ki biz kendi yerimizi kullanalım. Bunu bırakın ve bütün şartları yerine getirin, onları tamamlayın. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم صل